Хакасиядағы чайаачылар туразы 17 январьда хоос сӧстің саблығ чайаачызы Моисей Баиновтың тӧреен кӱнінде пылтыр поэзия кӱнін чарлабысхан. Пӱӱл аны позырах хада киліс парған полза, пасталған кибірні пірдее хыйыстырбин ікінҷі хатап иртірген. Ирткен чылда піс Геннадий Кичеевтің мына чыындызын «Чаным сӧстер» тіп чыындызын таныстырғабыс, я. Аның поэт позының рубаилерін, ікіліктерін матлама кире хығыр пирген аалҷыларға. Пу чылда оңдай кӧмезек алыс парған, я, иртіргебіс Zoom, платформа Zoom хоостыра, я, хозылған 30, азыра 31 кізі чоохтирға чарир. Олардың аразында полғаннар и аймахтардың библиотекалары, я. Zoom платформада кӧріл парған туста тіл учёныйлары, ӱгретчілер паза студенттернең олғаннар ырахтаң ибдең сығара палғалыс тутханнар. Ӧткін ӱгренҷілернің пірсі Диана Асочакова саблығ чайаачы Николай Доможаковтың «Галина» поэмазын хығырған. Хакас чайы тапсабинча, харағында ооласпинча. Хызыл хирург Галина хыс арлығ имнең имнеп чидір. Парған тада кізі полыс, пар тіп хынап ол чидір. Саблығ хоос сӧс узы Моисей Баиновтың пастағы чыындызы 1959 чылда чарых кӧрген. Анаң ікі чыл пазынаң чайаачы тоғыстарын чыып, пазох кинде тимнебіскен. 2012 чылда сыххан халғанҷы чыындыда «Таң солбанында» тоғазығ кибелістіг пастағы роман пирілче. Ол илбек тоғыс хакас литературазының синін уғаа пӧзік кӧдірібіскен. Че ачырғасха, амғы чииттер чайаачылар тілін чахсы оңар полбинчалар. Пістің чонда полған андағ кибір, орыс чоохтанмаза, ол пірдее истілмес. Тахпахтабаза, пірдее истілмес. Хакас кізі мының алнында позының ӧрінізін, оғаа текстің чоохтап полбаҷаң, ағаа иң оой ниме ол тахпахтаң сығара. Алай чобағ ідӧк. Онлайн чоохтазығ постың сағыстарынаң ӱлезер чиит улусха кӧп чапсых ниме піліп алар оңдай пирче. Пандемия ӱчӱн Хакасиядағы чайаачылар туразы чоннаң піди палғалыс тут сыххан. Амды пу оңдайнаң алғым тузалан парча. Хакас кибелізінің кӱніне чарыдып, ідӧк марығ иртірібіскен. Андар 10 ролик ызылған. Кӧрген кізі видеороликті кӧңніне кірчетсе, я, хызыл чӱректер турғысханнар, амғы туста лайктар адалча. Аны санға кир, 10 араласчыларның аразында, я, чиң салғаннар ӱс олғаннар. Ӱс олған, адирға чарир Мамышев Арсентий, Ағбан городтаң, паза, так, ікі оолағас, Хан Кӧлдегі пасталығ класстарның ӱгренҷілері. Хан Кӧл станциядағы ӱгренҷілер аразында чиңіске Алексей Гончаров паза Аттила Тапаев турғысханнар. Чайаачылар туразы улуғ-кічігні хада пірге тартып, чайаачы тоғыстарны пазарға, хығырарға кӧніктірерге пӧгінче.